Posachedwapa tikupatsirani nkhani zimene Brian Banda anawerenga pa Times, ndipo nkhani zimenezi zikuchitika mdziko lino la Malawi. Takhalani pompo mumvere modekha kuti kodi nkhani zimenezi zikukhala motani. Kuchokera kuno ku kanema wanu wa Times, ndine Brian Banda madzulo ano ndi nkhani zathu mwa tsatanetsatane za 7 koloko. Koma poyamba pa nkhanizi, nayi mitu yake. Yemwe anali mtsogoleri wa chipani cha UTM a Michael Usi wati sakaonekera ku komiti yosungitsa mwambo ya chipanichi. Gulu la achinyamata omwe amafunitsitsa atakagwira ntchito mdziko la Israel lati ayika chiyembekezo chawo pakafukufuku amene ofesi yomva madando a anthu ichite posachedwapa. Ndipo mu nkhani zina madzulo ano, bungwe la National Food Reserve Agency, NRFA, layamba ulimi wa mthirira pofuna kuthandiza dziko lino kukhala ndi chimanga chochuluka. Tili ndi nkhani zimenezi kuphatikizanso zina, kotero kuti ngati mungathe, tiyeni tikhale limodzi. Nazi nkhanizi bwino lomwe. Yemwe anali mtsogoleri wa chipani cha UTM a Michael Usi wati sakaonekera ku komiti yosungitsa mwambo mchipanichi ponena kuti atsogoleri ake anasankhidwa mophwanya malamulo. A Usi amalankhula izi la Mulungu pamene amalankhula ndi anthu omwe adabwera ku nyumba yawo ya boma ku Mudi mu mzinda wa Blantyre. Kumeneko kudapita mtolankhani wathu Thomas Kachere. Ndiyeno pano pali atolankhani, musavutike ndi kulemba zambiri, muziwe kuti sindipitako. Polankhula ndi khamu la wanthu lomwe linasonkhana ku nyumba ya boma ya Mudi, a Usi anati alibe nthawi yokaonekera ku komiti yomwe inasankhidwa mophwanya malamulo. Sabata latha UTM idatulutsa chikalata chowauza a Usi kuti akaonekere ku komiti yosunga mwambo mchipanichi. Anaphwanya malamulo opitira ku chisankho cha convention. Ndinanena nthawi imene ijayo, ndiye sindingapite kukaonekera pamaso pa iwowo, kukhala ngati kuvomereza kuti anthu aja ndimanena kuti aphwanya malamulo aja ndawavomereza. Ine nanena kuti aphwanya malamulo sindikuwavomereza, kwa ine si atsogoleri. Koma a Usi ati ngati UTM ikufuna kuchita chinthu pa iwo, ndi ololedwa kutero. A Usi awuzanso utsogoleri wa UTM kuti ufotokoze bwino momwe ndalama zokwana 61 miliyoni kwacha yomwe boma lidapereka kuti athandizire pa maliro a Chilima idayendera. Anthu anabwera ambiri, anadandaula kwambiri kuti sanadye, mayendedwe anali ovuta, ena sanapitenso kumaliro kuja, koma ndalama zinaperekedwa. Monga chipani chimene chimati ndi chipani chimene chimasatira malamulo, chinena kubwera pa mbalambanda ndikunena kuti taonani, ndalama tagwiritsa ntchito mwakuti mwakuti. Sikuti ayambe kulemba lero, chifukwa ndira zinachitika kale. Kuti ayambe kulemba lero tikhala zonama, chifukwa ayiwala. Poyankhapo pa nkhaniyi, wofalitsa nkhani za UTM a Felix Njawala ati zomwe a Usi anena zikuonetsa kuti ali ndi malingaliro ofuna kuphwanya zomwe a Chilima anayambitsa. Iwo ati ndi odabwa kamba kuti ndalama zomwe akunenazo ndi iwo ankawauza anthu mmene angagwiritsire ntchito kamba kuti anali mtsogoleri. Mtsogoleri wa chipani cha Umodzi a Thomas Kaumba anati anabwera ku nyumbayi kamba kuti akukhutira ndi ntchito za a Usi zosasankha munthu poyang'anira chipani chomwe ali. Kanga chepe, kwiyo kwiyo, kanyama kanga chepe. Khamu la wanthu lomwe linavala makaka a zipani za UTM komanso Umodzi linafika ku nyumba ya bomayi komwe a Usi anawapempha kuti asamatukwane kapena kulimbana ndi munthu kamba kakusiyana kwa zipani. Chipani cha DPP chachenjeza omwe akuchitsatira kuti asamalote zochotsa chipani cha MCP mboma ngati mamembala ake sakalembetsa mkaundula wa mavoti. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani ku chigawo cha kumpoto a Jappie Mhango anena izi pa msonkhano wa ndale omwe anachititsa mboma la Karonga. Kumeneko kudapita mtolankhani wathu Sam Kalimira. Malingana ndi bungwe loyendetsa chisankho mdziko muno la MEC, anthu okwana 222,498 ndi omwe anayerekeza kunena kuti atha kulembetsa mkaundula wa mavoti m'boma la Karonga. Komano anthu okwana 148,745 ndi omwe alembetsa pakaundula wathawu. A Mhango anati chiwerengerochi nchosasangalatsa. Iwo kenaka anapempha otsatira chipani cha DPP komanso Amalawi kunena kuti akalembetse mukaundula wa mavoti omwe ukuyamba komanso kudzavotera mtsogoleri wa chipani cha DPP a Peter Mutharika. Mapempha anthu akuno Karonga kuti tulukani, kalembetseni, mwayi wafika. Chaka chamawa muzakwanitse kuvota kuti tichotse boma ili, tiikepo boma limene litha kutithandiza, boma la DPP pansi pa utsogoleri wa Profesa Arthur Peter Mutharika. Kalembera owonjezerayo ayamba pa 29 Disembala ndipo adzatha pa 4 Januwale chaka chamawa. M'mawu ake, gavanala wa chipani cha DPP ku chigawo cha kumpoto a Christopher Mzomera Ngwira anati boma la MCP alephera kukwanitsa zitukuko zina zomwe adalonjeza Amalawi. Lero lino Amalawiwa avotera Profesa Arthur Peter Mutharika chifukwa cha bodza la atsogoleri amene alipo panowa kuti ananamiza Amalawi kuti akavoteredwa iwowo azagula fetereza pa 4495 kwacha. Pa msonkhanowu, a Mhango anaonetsa kugulu anthu omwe akufuna kudzaimira chipani cha DPP ngati aphungu komanso makhansala. Masabata apitawa, mlembi wamkulu wa chipani cha Kongeresi a Richard Chimwendo Banda adati anthu aku Karonga adzavotera a Lazarus Chakwera chifukwa chonena kuti akuti akwanitsa kuchita zitukuko zokhudza madzi, maphunziro komanso za umoyo mwa zina. A Chimwendo Banda adanenanso kunena kuti izi nchifukwa chake anthu aku Karonga adavotera makhansala onse atatu pa chisankho chapadera chomwe chidachitika m'bomali. Gulu la achinyamata 1500 omwe amafunitsitsa atakagwira ntchito mdziko la Israel lati layika chiyembekezo chawo pa kafukufuku amene ofesi yomva madandaulo a anthu ichite pa nkhani zokhudza ndondomeko yopititsira anthu kukagwira ntchito mdziko la Israel. Kudzera mu kalata imene adalemba posachedwapa, mkulu wa ofesiyi a Grace Malera adatsindika kuti masiku oyamba kuchita kafukufukuyu adziwika msabata yoyamba ya mwezi wa January 2025. Pemphero Malimba ali ndi zambiri mu lipoti. Mwa zina, ofesi ya mtetezi wa anthuyi ikuyembekezera kuti akuluakulu akunduna oona za ntchito adzafotokoze chifukwa chimene makampani oyima paokha adasiyira kugwira nawo ntchito yotumiza anthu kukagwira ntchito mdziko la Israel, komanso kuti boma likuchitapo chani pofuna kuonetsetsa kuti anthu atumizidwa kukagwira ntchito mdzikolo. Izi, malinga ndi mtetezi wa anthu a Grace Malera, zikudza ofesi italandira dandaulo kuchokera kwa achinyamata amene amafunitsitsa atapita kukagwira ntchito mdziko la Israel, amene adati adakhudzidwa ndi kusachita chilungamo kwa boma pamene limachedwetsa ndondomeko yopititsa anthu kukagwira ntchito mu dziko la Israel, komanso poganizira kuti boma silidatumize anthu ambiri kukagwira ntchito mdzikolo ndipo achinyamata ambiri akungokhala m'madera mwawo. Wogwirizira udindo wa wapampando wa gulu la Israel Job Seekers a Macbeth Banda anati gulu lawo likuyembekezera kuti kafukufuku amene achitikeyu athandizira kuthana ndi nkhawa zawo. Tikuyembekezera kuti atithandize kuti madandaulo athu oti achipereke chinthuchi m'manja mwa ma agencies akhale otheka komanso omveka bwino. Ndi chomwe tikuyembekezera kuti zinthuzi zisayime, chifukwa ndi chiyembekezo cha wachinyamata wina aliyense dziko la Malawi lino amene akuyembekezera kukagwira ntchito ku dziko la Israel, kuti titanyamuka mwina miyoyo yathu, miyoyo ya mabanja komanso ngakhale dzikoli likhoza kupindula chifukwa kuti ifeyo tachokako kunoko. Gululi lidayamba kuonetsa kusakondwa ndi kayendetsedwe ka ndondomeko yotumiza anthu kukagwira ntchito mdziko la Israel kutsatira kusayinidwa kwa mgwirizano pakati pa akuluakulu a dziko la Malawi ndi la Israel mwezi wa April chaka chino. Mgwirizanowu udakhazikika poonetsetsa kuti boma la dziko la Israel likugwira ntchito limodzi ndi boma la dziko lino potumiza anthu kukagwira ntchito mdzikolo. Izi zidatanthauza kuti makampani onse oyima paokha amene ankagwira ntchito yotumiza anthu mdzikolo sadzigwiranso ntchito otere, ngakhale kuti adatumizako anthu mdziko la Israel mwezi wa Novemba chaka cha 2023. Bungwe losunga chimanga la National Food Reserve Agency, NFRA, lati layamba nawo ulimi othirira, cholinga choti dziko lino likhale ndi chimanga chochuluka. Izi zachitika pamene chaka cha 2023 kufika mchaka cha 2024 dziko la Malawi linakumana ndi mavuto akuchepa kwa chimanga. Nkhani yonse madzulo ano ili ndi Wezi Gausi. Poyankhula ndi Times, mkulu wa NFRA a George Macheka ati bungwe lawo lalowa mu mgwirizano ndi alimi osiyanasiyana kuti adzale chimanga chothirira kuchokera mwezi wa Ogasiti kufikira Disemba chaka cha 2024. Iwo ati kudzera ku ntchitoyi akuyembekezereka kuti apeza chimanga chokwana 4173 metric tons, chimene chithandizire kuti kunkhokwe kwawo kukhale chimanga chochuluka. Komabe, poyankhulapo mmodzi mwa akatswiri a zaulimi amene amaphunzitsa ku sukulu ya ukachenjede ya Luanar, a Horace Phiri, anati iwo ndodabwa kuti bungwe la NFRA lafika bwanji pa ganizo limeneli. Iwo ati ndikoyenekera kuti bungwe la NFRA lichilimike pa zaulimi wa mvula wa chimanga, chifukwa ndi umene umathandiza kwambiri dziko la Malawi. Kupitirira kwa nthawi yayitali, dziko lino mwakhala mukulimbikitsidwa kuti alimi atamachita ulimi wawo ali pa contract ndi wowagula, koma ndikukanika kuti mwina chiganizo cha NFRA ndichitenge kuti ndichokomera motani kwa alimi mwina mdziko muno, polingaliranso kuti taonapo boma m'mbuyomo pofuna kuonetsetsa kuti alimi, makamaka ang'onoang'ono amene amalima kudalira mvula, mwina akupeza mitengo yabwino komanso ali misika yodalirika ku nkhani yachimanga. Taona boma likugwiritsa bungwe limeneli kuti ndi limene lidzigula alimi pofuna kukwaniritsa zimenezo. Pakadali pano, bungwe la NFRA lati kupita chitsogolo mu chaka cha 2025 iwo akhala akuchilimika kugula chimanga chochuluka komanso kuonesesa kuti kunkhokwe kuli chimanga nthawi zonse. Mukuonera nkhani mwa tsatanetsatane madzulo ano, kukufikani kuchokera kuno ku kanema wanu wa Times. Tini nkhani zina zambiri bwino lino. Popitirira ndi nkhani zathu madzulo ano, anthu ena omenyera ufulu wa anthu mdziko muno apereka maganizo osiyana pamene dziko lino lachitira pa nkhani zopititsa patsogolo ufulu wa anthu mchaka cha 2024. Yemwe amamenyera ufulu a Michael Kaiyatsa ati kumbali ina dziko lino lachita bwino, koma mbali zina lalephera, ndipo pakufunika kuti pakhale kulemekeza ufulu wa anthu. Akaiyatsa adalankhula ndi mtolankhani wathu Daniel Zimba. Ntchito yomenyerera kapena kuti kulemekeza ufulu wa chibadwidwe wa anthu kuno Malawi mchaka chimenechi yakhala ngati yakasakaniza. Pali zinthu zina zimene tidachita bwino ngati dziko, komanso pali zina zimene tidachita bwino khala ngati kubwereranso mbuyo. Makamaka tikakamba ngati imene tiona kuti tayenda bwino, tikuthokoza kuti ino parliament yathu idakonzanso lamulo lija la anthu olumala imene pachizungu timati Disability Act, komanso lamulo la anthu achikulire. Tinaonanso ngakhale ma provision ena akuyamba kale kugwiritsidwa ntchito, mwachitsanzo Disability Trust Fund. Komabe pali mbali zina zimene sidachita ngati dziko, makamaka pa maufulu pandale, maufulu okhudza amene anthu timakhalira ngati wanthu, ufulu wa anthu olankhula zakukhosi, ufulu wopanga zionetsero, komanso ufulu otengana wagawo pandale. Maufulu amene anakhala ngati sanayende bwino chaka chimenechi, chifukwa mwachitsanzo tinaona anthu opanga zionetsero akupanga nkhanza, kupsezedwa, kumenyedwa kumene apolisi akungoonerera. Komanso chaka chimenechi tinaonanso zipolowe pandale, komanso chaka chimenechi tinaonanso atolankhani, ufulu wawo olemba nkhani kukhala ngati kusokonekera chifukwa cha anthu amene amapeza kuti ino akumangidwa chifukwa chogwira ntchito yawo, komanso ma activists anamangidwanso chaka chimenechi. Ndiye tikayang'anira zonsezo, tikuonabe kuti chaka chimenechi chimene chinali chovuta. Koma mkulu wa bungwe la Human Rights Consultative Committee, Robert Mkwezalamba, ati dziko lino sidachite bwino mchakachi. Zophwanyikazo maufuluzo zikuchuluka kusiyana ndi zabwinozo, chifukwa pali kunena kuti zinthu zikuyenda, koma kuyang'ana kuti kodi zikuyenda mbali iti, ndipo majority mbambiri adapanga chizungu timati resign, kapena kunena kuti anangofika povomereza kuti mmene zilili ndi momwemo basi, zinthu sizidzasinthanso kumalawi kapena sizingasinthenso. Ndiye Olo chinthu chilakwike china chake, amangoyang'ana. So ndiochepa amene mwina amatha kuyima nkuyankhula kuti chakuti sichinayende bwino, chakuti sichikuyenda bwino. Tipeza kuti mwina mwa anthu 30 mwa 100 ena aliwonse ndi amene akumadandaula kapena akumayankhula maganizo awo. Ambiriwo angozisunga, angozisungira munthu. Tikayang'ana mbali yoti kodi boma likufikira bwanji anthu, mwina tikumathamangira cham'ma 40%, kapena kuti mwa anthu 40 ena aliwonse, mwa anthu 40 mwa anthu 100 aliwonse ndi amene mwina akufikiridwa ndi boma pa ndondomeko imene akufuna, kaya zakuchipatala kapena ku polisi, chilungamo chiyende m'mabwalo athu a milandu, kuti kodi milandu yayo kutenga nthawi itali bwanji. Awiriwa apempha boma ndi mbali zonse zokhudzidwa ndi ufulu wa anthu kuti akonze mbali zomwe sanachite bwino pamene akulowa mchaka cha 2025. Bungwe loyang'anira maboma ang'ono mdziko muno la Malawi Local Government Association, MALGA, lati kulephera kupereka ndalama zoyenera zimene zinapatsidwa ku maboma ang'ono zikukhudza kagwiridwe ka ntchito ku makhonsolo. Kafukufuku wawo amene achita pa miyezi 9 yapitayi yachuma apeza kuti boma lalikulu likulephera, silikupereka ndalama zokwanira zogwirira ntchito m'makhonsolo. Wezi Gausi ali ndi ripoti. Poyankhula ndi Times, mkulu wa MALGA a Hadrod Mkandawire ati ndipofunikira kuti boma lalikulu komanso maboma ang'ono adzigwira ntchito limodzi, makamaka pa nkhani ya zachuma, ndi cholinga chothana ndi mavuto amene makhonsolo amakumana nawo. Iwo ati maboma ang'ono amavutika pa nkhani ya zachuma chifukwa ndalama zawo amadikirabe kuchokera ku boma lalikulu. Poyankhulapo pa nkhaniyi, mkulu wa bungwe la CSAT a Willy Kambwandira anatsindika kuti maboma ang'ono ambiri akadachitabe mchitidwe owononga chuma m'makhonsolo. Tikuyembekezera kunena kuti azathu a central government komanso a MALGA akhale pasi ndi kupeza njira zonena kuti zithandizire kunena kuti makhonsolo azitha kulandira ndalama mu nthawi yake. Komanso timaona kunena kuti nthawi yakwana yonena kuti makhonsolo apeze njira zina zopezera ndalama ndithu kudzera ma zosiyanasiyana zimene atha kumapanga m'makhonsolomo. Pakadali pano, bungwe la MALGA lati ndikofunikira kuti boma liyikepo chidwi pakuyamba kugwiritsa ntchito lamulo latsopano la decentralization ya chaka cha 2024 limene lithandizire mavuto a zachuma m'makhonsolo mdziko muno. Bungwe la Youth Activists Initiative lapempha anthu kuti asinthe kaganizidwe ndi kubwera pamodzi pofuna kuthana ndi mavuto omwe amabwera pa uchembere ndi matenda opatsirana kwa achinyamata mdziko muno. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungweli, a Shamim Shaida, amayankhula izi ku Machinjiri mu mzinda wa Blantyre pokumana pa mkumano owunikira amene agwirira ntchito mu theka la chakachi. Gift Stima anali komweko ndipo watitumira ripoti lomwe akuwerenga madzulo ano ndi Thomas Kachere. A Shaida anatsindika kufunika kugwirana manja pofuna kuthana ndi vutoli lomwe anati ndi lalikulu pakati pa achinyamata. Iwo anati nkofunika kuti anthu asinthe kaganizidwe ponena kuti achinyamata alero ndi osiyana ndi achinyamata adzana kamba ka zochitika zawo. Project yathu ndi ya HIV AIDS ndi sexual reproductive health. Kwambiri zinthu zake timakamba zimakhala ngati za sensitive, so anthu ambiri amaganiza kuti nkhani zimene zijazo si nkhani zoti tikhoza kumazikamba mungo poyera. Amafuna tizikamba nkhani zija mokhala ngati mobisa. So tikamafotokozera nkhani zija mona ngati kuti mwake tikuwauza zinthu zolaula, tikuwauza zinthu zosakhala bwino. So timafuna kuti tiziwafotokozera kuti anthu aja kuti nkhani zimene zijazo ndi nkhaniso zimene zikuyenera kuti tizikamba poyera, kuti anthu aja azitani, aziziwa, makamaka achinyamata, chifukwa kuti akaziwa ali achinyamata komanso ali achichepere zimathandiza zoti azipanga ziganizo zabwino pamene akukula. A Martha Chilewani, omwe ndi mkulu woyang'anira za achinyamata mu mzinda wa Blantyre, anati kubwera kwa mabungwewa kuthandiza kwambiri kuchepetsa mavuto omwe achinyamata akukumana nawo. Tikuchita bwino kwambiri kumbali ya prevalence rate yapita kuona kuti chiwerengero cha matenda opatsirana pogonana, makamaka matenda HIV AIDS, kuti poyamba ndithu, monga mukudziwa kuti Blantyre inali boma limodzi makamaka mu urban limene chiwerengero chimakwera kwambiri, koma chifukwa cha ma effort, ma interventions, mgwirizano pakati pa mabungwe aboma Azipembedzo, mafumu amene njira zimene ndithu zimasatidwa, chiwerengerocho chinatsikira, chinatsika ndithu. Chinali pa 18%, pano chili pa 15%, amene chili pa 12%, kusonyeza kuti ntchito yaikulu ikugwirika ndithu. Mkumanowu unabweretsa pamodzi anthu achipembedzo, azaumoyo, azamaphunziro ndi mafumu. Ndi nkhani imeneyi madzulo ano tafikanso kumapeto kwa nkhani zathu mwa tsatanetsatane, koma tisadasiyane, nayi mitu yake. Yemwe anali mtsogoleri wa chipani cha UTM a Michael Usi wati sakaonekera ku komiti yosungitsa mwambo ya chipanichi. Gulu la achinyamata omwe amafunitsitsa atakagwira ntchito mdziko la Israel lati chiyembekezo chawo tsopano chili pakafukufuku amene ofesi ya Ombudsman ichite posachedwa apa. Ndipo bungwe la National Food Reserve Agency layamba ulimi wa mthirira ofuna kuthandiza dziko lino kukhala ndi chimanga chochuluka. Ndine Brian Banda, m'malo mwa ife tonse kuno ku Times Headquarters ku Blantyre, kukuyamikani pokhala nafe madzulo ano. Izotu zinali